Tou le bomaten, parey bokou zonm ek fanm ki leve pour al debrouye, pour zot ganny pen, pour batir lavenir zot zanfan, mwan osi, mon tras larout pour batir lavenir nou pei konman zot Prezidan. Lo mon larout dan sa granmaten, mon vwar bokou zonm ek fanm debrouyer pe al travay. Pe enport lapli oubyen soley, zot osi zot leve pour al fer fas avek en lot zournen. Zot kouraz e determinasyon i enspir mwan pour fer fas avek latas en Prezidan. Mon rann glwar pour sa benediksyon lo nou pei. E mon osi apresye sa enorm difikilte ki en pti nasyon parey Sesel pe pas atraver a sa moman ki nou pa zis dan eleksyon, me osi dan en pandemi. Mon latansyon konman zot Prezidan, se pour pa ganny distrer par bann tapaz politize, e pour fer sir ki sakenn de nou i kapab sirviv sa moman difisil ki nou pe pas atraver. Konman en patriyot, a sak fwa ki mon regard nou paviyon, a sak fwa ki mon rankontre en manman tousel, en retrete, en viktim fleo sosyal, en pti antreprener, ou menm nou bann profesyonnel e nou bann zenn e zanfan Seselwa, mon santi konvenki plis ki zanmen ki ansanm konman en nasyon, nou kapab travers sa move tan ki devan nou. Sa ki nou bezwen, se langazman sak Seselwa pour koste e fer sa ki byen pour nou pei. Ser ek frer Seselwa, sa eleksyon i pa parey nenport ki eleksyon ki nou'n pas ladan ansanm. Sa eleksyon pe ganny fer dan milye en pandemi mondyal ki pe detri lavi osi byen ki laspirasyon bokou de nou. Ozordi, konman sa zonm ki'n asiz dan sez Prezidan pandan sa dernyen 4 an, mon rol i pa pour vin devan ou konman en politisyen ki zis viz lo eleksyon, me plito konman ou dirizan ki konn tre byen ki difikilte ki nou pei pe pas ladan. Mon parol i fran e senser, akoz pep Seselwa i merit konn vre konsekans nou desizyon ki nou pou fer ansanm pandan sa eleksyon. 12 an pase, nou ti annan sa kouraz pour sirmont difikilte atraver sa reform ekonomik ki nou ti fer. Nou'n reisi sirmonte gras a nou langazman kolektif. Fas a sa kriz ki nou ladan, ki bokou pli sever, zis mazinen ki kantite zefor e solidarite nou pou bezwen pour fer fas avek sa sounami ekonomik e sosyal ki COVID-19 in met nou ladan. A sa moman ki mon pe koze, nou lekonomi pe depan lo son rezerv pour nou kapab sirviv. Plis ki 5000 nou bann frer ek ser napa en lanplwa. Zenn ki pe fini lekol pe trakase si zot pou ganny en travay. Biznes pe espere pour konn si zot pou kontinyen ganny asiste si COVID i persiste. Lensertitid i reel. Mwan, mon bezwen adres tou sa bann konsern e met ater en plan konkret pour adres tou sa bann defi. Vwala akoz ki mon mesaz se koste pour Sesel. Ler mon dir koste pour Sesel, mon pe demann ou pour senpleman fer sa langazman konman en sitwayen ki parey mwan, ou anvi vwar ki Sesel i reisi. Mon pe envit ou pour zwenn mwan e mon lekip pour form en gouvernman linite nasyonal ki son misyon e vizyon se travay pour Sesel e Seselwa e protez tou sa ki nou'n reisi ziska ozordi. En gouvernman ki pou konpri pa zis politisyen, me dimoun avek konpetans e bonn volonte, sorti dan tou kous nou pei, swa dan prive, sosyete sivil, kad profesyonnel, nou lazenes, nou bann madanm, osi byen ki nou bann retrete. Nou tou, nou annan en rol pour zwe. Sa gouvernman, son latansyon pou inikman, premyerman, adres nou bann problenm imedya lo tou nivo gouvernans pei. Dezyenmman, etabli bann striktir ki pou sofgard nou bann lakonplisman. Trwazyenmman, pran ka avek bann ki trouv zot dan difikilte e finalman met an plas en plan konkret pour rebatir nou lekonomi e sov Sesel. Linite, se leker nou paviyon. Danny Antoine Rolland Faure pa nouvo dan politik Sesel. I ti konmans son karyer politik konman premye lider zafer gouvernman apre retour miltiparti an 1993. Sete anba son gidans ki Sesel ti enplimant premye zenerasyon reform politik. Se la kot in answit okip plizyer portfey, tel parey Minis Ledikasyon e Lazenes, kot in antreprann bann premye reform modern dan ledikasyon. Bann moman pli for son karyer politik, sete konman Minis Finans, kot se li ki'n diriz reform ekonomik an 2008 pour kapab kree en lekonomi modern pour Sesel. Ler i ti pran labar konman Prezidan nou pei, in ankor enn fwa trouv li fas a en klima politik tre difisil, me ki pa'n anpes li gouvern dan en fason drwat, kot in mentyen en gouvernman ouver, transparan e rann kont. In reisi navige dan en klima politik kot i pa'n neseserman akonpli tou sa ki i ti dezir konman en prezidan, me sa pa'n anpes li, a tou pri, reste fikse lo solisyon, lo langazman pour fer tou sa ki i kapab, malgre sa bann defi. Nou prezant ou avek en zonm ki tou son karyer in reisi trouv sikse dan difikilte e reisit dan adversite. In adopte en lespri e latitid progresiv e ouver ki neseser dan en Sesel modern, ki donn respe lalwa e latransparans e ki krwar dan loportinite egal pour tou Seselwa. In bezwen pran desizyon difisil dan en lepok difisil. Malgre ki son bann adverser in kontinyelman fer son travay difisil, Danny Faure in sey son mye pour inifye nou pei. In kree lenstitisyon neseser pour ki Seselwa i kapab angaz li plennman dan nou demokrasi. Pli enportan ki sa, in prouve ki i krwar dan travay avek tou kous nou pei. Koste Seselwa, linite se lape. Prezidan Faure, mon get li konman sa dimoun kalm. Mon pou describe li konman en dimoun ki napa ni en pti bout agresivite dan li. I ekoute, e dan bann moman difisil, sirtou la, sa moman ki nou pe pas ladan, i en zonm ki pou pran sa tre kalm. En zonm ki kapab fer fas avek en trankilite, en calmness, e ki nou konnen demen nou pa pe ganny okenn bullying, okenn moman, okenn gro parol ki pou fer nou santi pour dir nou pa safe. E mon war li sa sel zonm ki pou anmenn nou devan avek sa calmness, sa souples, sa zantiyes, sa sourir, sa ki sorti dan son labous, i reflekte lo son figir. Napa en lot ki Msye Danny Faure. I en dimoun ki believe bokou dan lazenes, en. Mon ti konmans ek li dan zenn, e i pa ti tarde pour donn nou sa bann loportinite pour devlope, e i ti toultan met konfyans ek nou pour nou kapab fer li. So, pour mwan, i en dimoun ki ede pour bann zenn profesyonnel, pour devlop zot e aprann. Mon sipor pour Prezidan Faure i pa partizan, me plito baze lo son vizyon form en gouvernman linite nasyonal. E sa, i pou fer ki bann fanm, zonm ki kapab, ki annan sa potansyel pour zwenn ansanm e travay pour remet Sesel kot i ti ete. Pli spesyalman la, dan sa kondisyon kot nou ete, mon war ki Prezidan Faure i krwar dan bann profesyonnel. E zis get mon bann koleg lasante, espesyalman dan lasante piblik, kot Prezidan Faure in les zot fer zot travay san okenn lenterferans politik. E sa i demontre pour dir Prezidan Faure i krwar dan nou e i pou toultan donn nou sipor konman bann zenn ou menm bann profesyonnel pour nou kapab fer nou travay. Mon premye vot, mon santi ki i vreman enportan, akoz lefe ki dan sa moman ki nou ladan la, nou bezwen en dimoun ki annan leksperyans, kalm, ki annan en bon lapros, ki annan en bon work ethic, e en bon leadership osi as well. Sa i mon vot, sa i mon lavenir osi, e mon santi ki Msye Faure is the right person pour lead Seychelles. Actually, mon first time voter English River. Pour mwan, Prezidan Faure, mon war i actually en zonm kalm, en zonm ki mon war i annan sa potansyel, en zonm ki ekoute. Mon pou donn mon vot Prezidan Faure akoz mon war pour dir en prezidan ki kapab fer li. Mon war li en zonm ki touzour pare pour ed bann zenn, pour pous bann zenn pli devan. Mon pe ganny 40 an, e zanmen mon'n deza vote dan mon lavi. E mon premye vot ki mon pe al vote la. E rezon ki mon pe al vote, mon ti en dimoun ki pa ti tro melanz avek politik. Me vi ki ler mon war Msye Faure, ki mannyer i pe travay, menm dan bann lobstak politik ki nou ladan aktyelman, mon war ki i vreman pe travay avek en leker, en leker senser ki annan pour nou, pep Seselwa. E mon pare pour donn li sa vot akoz mon war ki i pa pe fer sa avek en zes. Vreman war sa lanvi dan li. Mon en zenn Digwaz, mon annan de zanfan. Mon pe byen apresye ki Msye Danny Faure pe fer pour nou. Par egzanp, dan letan COVID-19, in fer sir ki nou tou nou ganny en asyet manze. E menm paran ki annan zanfan daycare, in ed nou dan sa moman vreman difisil. Mon pe demann tou zenn Seselwa pour met lanmen ansanm, pour donn Danny Faure en vot, pour kontinyen mars dan son lepa pour nou prop lavenir demen. Prezidan Faure i en dimoun ki depi in pran labar, in toultan pare pour travay pour tou Seselwa. I en dimoun senp, en dimoun enb, en dimoun ki toultan i pres pour annan linite parmi nou Seselwa. I en dimoun for, i annan sa pasyans. Kantmenm bann dimoun i tiray li isi, tiray li laba, me i toultan pare pour ekoute, ekoute. Rezon ki mon vwar Msye Faure i the ideal candidate pour sa eleksyon ki nou pe al pas ladan in the coming weeks, i pour son personalite as en dimoun ki toultan mon konsider li konman en dimoun ki cool, calm and collected dan nenport ki sitiasyon. Whether i en keksoz ki difisil or en keksoz ki vreman pozitiv pour Sesel. Sa bann qualities in ganny display pa zis pandan son 4 an ki in tenir sa portfolio prezidan, me i osi in ganny display over all the years ki in involve in the running of the country. E pandan osi sa bann letan ki there's frustration everywhere, COVID, ekonomi ki'n desann en kantite, Sesel needs a bit of healing. And in display sa karakter ki en dimoun ki is what Seychelles is looking for right now. Not only economic growth, but someone ki pou ede pass on sa calmness to the people. Seychelles needs that for all of us, not just for son bann siporter. Mwan mon ti a pe touzour rod en solisyon pour plis armoni ankor. Me mon krwar mon'n trouve ki linite se leker nou paviyon. Mon pa vin la zis pour dir tou bann bon keksoz lo Prezidan Faure. Me mon a dir ou akoz ki mon krwar lepep Seselwa, dan son gran mazorite, i devret fer li konfyans. I annan li en bon rikord. Ki swa konman Minis Ledikasyon, ki'n laba konman pour en long letan, e ki swa, e pli enportan la, konman Prezidan nou pei. In delivre, i pe delivre. E dan en lanvironnman ki vreman difisil. Mwan, mon krwar ki si Prezidan Faure ti annan en Lasanble ki rezonnab, ki kapab vreman vwar keksoz dan son sans ki ete, nou ti pou pli lwen. Mon'n tann en kantite koze lo nou le sanzman. Nou le tir en zonm ki eksperyanse dan gouvernans pour nou met en novis dan lanvironnman ki nou ladan, kot nou annan en lekonomi ki ti tre o avan COVID, ki ozordi in plonze. La i pa letan pour trial and error. Nou bezwen zonm eksperyanse, zonm, fanm kapab. Mon apel Jean Bara, mon ti en fondater Lalyans. Mon'n kontribye pour sa 15 lo 10. Me sa 15 lo 10 pa'n anmenn nanryen. Zot pa'n atenn zot lobzektif. Bann keksoz ki zot ti dir zot pou fer, zot pa'n fer. Komite in formen par kantite komite. Nanryen, okenn rezilta, zot pa kapab vin dir nou nanryen ki zot in achieve atraver sa bann komite. Ozordi nou ganny nou en sans. Msye Faure in vin devan nou. In vin devan nou avek en lespwar. Annou donn li nou sipor. Vot pour Danny Faure. Zabitan Au Cap, ralye, annou al donn Danny Faure sa vot. Annou fer li reste konman nou prezidan pour ki nou pei kapab bouz pli devan e atenn tou bann keksoz, bann problenm ki nou sipoze ganny rezoud pandan sa 3 an, 4 an ki sa bann boug 15 lo 10 ti'n sipoze fer, me nanryen nou pa'n trouve. Mon toultan lopozisyon, mwan. Mon pa ek zot akoz mon war zot pa ankor arive sa nivo pour zot kapab tenir sa pei dan lape e pour anmenn progre. E mon ti toultan pe rod sa ki meyer. E mon krwar la nou'n gannyen. Pandan 4 an, Prezidan Danny in prouv son lekor pour dir sa dimoun ki meyer pour gouvern Sesel pandan sa letan. E mon pa pou sanz mon lide, e mon demann tou Seselwa pour donn li sa sipor. Sesel, la dan sa moman, nou annan en kantite problenm la. I pa'n les lebra tonbe. In ed tou sa ki ti kapab ede. E ler ou pe gete, ler mon pe get Seselwa, ou a krwar nou pa pe santi pour dir nou pe pas dan en lemonn difisil. Par son devosyon, in ed sa pep enkrwayabman. Mon ti en siporter LDS avan mwan. Be ki sa ki'n fer mon larg zot, akoz mon pa war nanryen ki zot fer. Ler mon gete Danny Faure, i en prezidan ki konpran. I entelizan, i konpran tou Seselwa li. En prezidan ki ekoute, i ankor pe travay pour sa COVID-19 la. Be mwan, mon pa war nanryen mal ki prezidan pe fer mwan. Ou konpran? Mon demann tou lepep Seselwa vot pour li. Ler i fer son diskour la, i pa la pour vin kraze, pour vin manipil dimoun li. I konpran, i koz pour tou Seselwa, ou konpran? Alors, annou donn li en vot an Oktob, le 24 Oktob la. Fer sir ki nou pe fer. Mazinen avan ler nou al tik anler. Tik pour Danny Faure, pa bezwen tik okenn anler. Mon toultan en siporter lopozisyon parey tou dimoun in konnen. Me malerezman, set fwa si, mon'n analize, asize e reflesir, e mon vwar i annan bokou bann lentere personnel ki serten dimoun, oubyen serten afilyasyon, oubyen serten group ki ti dan lopozisyon parey mwan menm, ki'n sorti dan US, in al dan lopozisyon, zis pour li bann lentere personnel kelkonk, kek afilyasyon oubyen bann personal gain, e pour mwan, sa mon pa siport. Mon krwar tou dimoun i devret travay dir, regardless, dan nenport ki fason pour ou ganny sa ki ou merite e sa ki ou krwar en pei i devret ofer ou pour ariv pli devan. E mon vwar Prezidan Faure, i sa prezidan ki annan latransparans, i dinamik, e mon krwar i pare, i ankor annan pour li donn son pei pour avans Sesel pli devan pour son zanfan avek tou Seselwa. Linite, se leker nou paviyon. Ser pep Seselwa, konman en sitwayen nou pei ki pa'n zanmen afilye mwan avek okenn parti politik e ki'n travay dan en fason zis e drwat, mon'n ganny enspire par de keksoz pour debout akote Prezidan Faure. Premyerman, avan COVID, nou lekonomi ti pe fer tre byen, me mon konnen ki ozordi, la kot nou ete, si nou pa fer nanryen, nou lekonomi pou lo son zenou. Nou'n aret ganny forex, bokou biznes pa pe fer okenn profi, e serten in fermen. Kou lavi in ogmante, e valer nou roupi in tonbe. Sa bann problenm, se pa politisyen tousel ki pou rezoud. E krwar mwan, sa bann problenm pa pou disparet le 25 Oktob. Annefe, si sitiasyon COVID i persiste, nou lekonomi pou deteryore. Laverite, se ki nou bezwen ansanm, sakenn de nou, donn en koudmen. Mwan, konman en Seselwa ki kontan son pei, mon'n avans devan e ofer mon lekor o servis pep Seselwa. Lavenir nou pei i konsern lavenir nou zanfan. Mon santi mwan angaze pour fer mon bout. Dezyenmman, mwan mon krwar ki in ler pour aret les politik diviz nou. I annan en zenerasyon ki pe monte, bann serviter piblik ouswa prive parey mwan, ki pa enterese avek politik, me plito rode ki kalite prensip e fason travay ki an plas pour zisteman inifye nou nasyon, anmenn nou ansanm e adres zot konsern e laspirasyon. Mon osi krwar dan en gouvernman ki retir politik dan son fason fer. En gouvernman linite nasyonal i ofer en lespas pour anmenn tou nou pep ansanm. Mon konnen ki en kantite Seselwa i krwar ladan. Ozordi, sa eleksyon i en loportinite pour met en lafen avek en kalite politik ki'n diviz nou pour tro lontan. Mon krwar dan Prezidan Faure, en zonm ki son vizyon pour Sesel i kler e ki son leker pour Seselwa i dan bon plas. Mon debout akote li e o servis pep Seselwa, for e fyer pour koste, pour sov nou lekonomi e sov nou pei. Mersi pour tou bann ki'n reponn pozitivman a sa lapel pour koste, e mon pe demann ou pour fer parey mwan. Koste, zot dan de bon lanmen. Mersi. Linite, se leker nou paviyon. Bon, pour dekrir en pe Prezidan Faure, i en dimoun pour mwan ki mon pe dekrir li akoz mon konn li, ki mon'n pas en pe letan avek li. Kot mon pou dir, i en dimoun entelizan, en dimoun kalm, en dimoun ki persevere, a hardworking person. Prezan si nou met li dan konteks dan sa letan ki nou pe viv ladan, letan COVID, li menm i pe montre sa moman kalm li menm. E sa in demontre atraver plizyer progranm ki met an aplikasyon pour sa bann moman ekonomik ki nou ladan. E nou konnen pour dir ki nou tou nou bezwen fer serten zefor, donn li sa koudmen, tyonbo li, li ki la, pour nou kapab kontinyen fer sa bann progre ki pe fer dan sa bann moman difisil ki ladan. So alor, mon demande ki avek tou pep Seselwa, tou bann endividi, donn li sa koudmen pour nou kapab al pli devan, pour li kapab donn li sa sipor pour li kapab kontinyen met son progranm an aplikasyon. Mon annan en pti letablisman touristik isi La Digue ki vreman mon ti pe fer vreman byen. Ek sa COVID, nou'n santi nou retourn kat, senk, sis pa an aryer, me ki normal, pa nou ki'n demande, in arive. Me selman ler mon regard sistenm Leta, gouvernman, in pran bon swen avek bann pti letablisman ki'n fer nou petet soutenir nou lekor, pey nou travayer, e mon felisit en gouvernman parey Danny Faure, ki'n kapab at least fer nou fonksyonnen. Menm si nou napa okenn kliyantel, me selman nou konnen pour dir nou annan saler pour nou pey nou travayer, nou annan saler pour nou pey nou elektrik, nou delo, nou still pe fonksyonn normal. E mwan mon krwar Seselwa fodre war sa byen kler, e napa okenn pei, mon pa konnen kote zot war i annan en pei parey Sesel ki en gouvernman pour soutenir bann biznes pour kapab met zot azour avek tou keksoz ki pe pase ek sa COVID. Mwan mon dir Seselwa, biznesmenn, annou solider. Annou solider, annou regard nou pei avan tou. Annou aret kritike. Dir mersi, nou annan en pei ki annan en prezidan parey Msye Faure, akoz san sa, mon krwar nou ti pou al mor dan bwa. Ser, frer Seselwa, nou'n fini vwar ki kalite klima sa politik ozordi pe met nou ladan. Bokou pe ganny dir avek bi esey derout nou lo sa latas nob e enportan ki devan nou. Mon le fer kler ozordi ki mwan, mon napa lentansyon angaz mwan dan okenn politik saboule ki alafen dizour pa pou adres sa bann problenm reel ki nou pe fer fas avek, me ki plito diviz nou. Kalite politik ki mon enterese avek, se enn kot nou inifye nou zefor pour retir Sesel dan sa kriz ekonomik ki nou ladan. Mon reste fikse lo sa latas e mon konvenki ki ou osi parey mwan, ou anvi le meyer pour Sesel e ou ti a swete vwar sa arive olye vwar nou divize. Alors, zwenn mwan pour nou koste pour sov nou lekonomi e sov nou pei. Mersi pour ou sipor. Kriye a o, koste! Koste Seselwa, bezwen fer flote, bezwen bouz dan.